Jotona lamsogo The Secret of Life YouTube channel nai tongnai joto lugorokno tini chungrok ni bagai haina hai tegaisa ketar video tubui phika abo bahai video hinke tini norok kubong borok no wansugoi tongkhana je hai hinoi au tini manjakmani eba kun jaga bulaimani bihik bo sai kakleimani khorokjate khorokjani bihik no tlang khalmani hai video si nugano hinoi wansugoi tongkhana pheba hayako norok ano kubong mano messenger eba instaro thangoi koksungo je darani video tangoi phailia tamani channel phaloi reika hai hine kubangma borokno wansugoi tongo tai ang tangoi video khlaidia abo norok bebak na saimanai aboni bogoi o video no policy paithak jura nai tongdi and norok channel ketar hinke subscribe khaidi di jodi norok ana hamjago hinke ba subscribe khaidi je hamje ke ba subscribe ta khaidi hinke tini norok no ang sanai tangoi video khlaya aboni bogoi o video no policy paithak jura nai tongdi jotona kamke buji mana bagoi hinke phari chung tini video no kaham ke senglayan eba ke kaham ke nailayano ang tangoi video ke number 1 kubongma no reason tongo family problem bo ngoi mano ba personal problem ngoi mano haida ba joto nogo no problem phayo personal problem phayo aboni bo video phaimi ngoi mano hinke norok no kaisa kok share kheno no je lai thangnai koyak bosor sakang ani je kaisa channel tongoni kubi hamjakmo hinai o channel ro to 20 subscribe tongmani pheba mistake ni bagai o channel totally YouTube community hoite delete khai rohor pekya inke aboni pore ang taisa haina hai I je channel nugoi tongmani o channel samung khlaiga tau samung khlai play norok nugoi namang bosu subscribe tong na kuri inke lai thangnai koyak mas kang tabuk norok ani o channel ro video nuge pray 3 hoite 4 mas ngoi tongo video nugya channel mane ke ani je tabuk nai tongmani o video ni o channel ro kita problem ngoi thangka mane monetization of ngoi thanga totally aboni bogoi video rok phaya inke video khaibo aram nangya monetization je of ngoi thanga inke video khlaioi tom arab abahai rok wansugoi video rok khaya pheba norok buskang mas February mas ni simi video nugoi mannai mane o channel bisingti kubangma video no nugoi mannai pheba aboni sikang taisa haino hai refresh khenangko ani channel ro jate monetization on ungna bokoi abo buskang 29 tarego ang khlainai jodino thik channel thik hangke February mas ni simin rok video nugoi manai jodino totally off ngoi thangke o channel totally delete aboni bokoi no kaisa backup channel khurgoi tonika kainui khurgoi tonjak tongo video ni description no norok duita channel nugoi manai kaisa kubi hamjakma 2.0 te kaisa angkha norok thangai nemono o channel thangoi norok support khlai toni di tai o video no jesuk manchak joto bene share khai di and jodi no channel thik hangke buskang mas ni simi norok regular video nugoi mannai asukna hambai।